גוי'אישע קלאב ברענגט, שטייט אין זוהר הקדוש. שטייט אין זוהר הקדוש אז אידישע קינדער זענען אין גלות צוליב די טרערן פון עשיו. עשיו האט געלאזט טרערן ווען יצחק האט געגעבן די ברכות צו יעקב און ער האט עס פארלוירן. און די טרערן וואס עשיו האט געלאזט האט אריינגעברענגט אז אידישע קינדער זאלן זיין אין גלות. שטייט אין זוהר הקדוש אז די שופר וואס אידן בלאזן שלעפט ארויס אידישע קינדער פון גלות, ס'איז מערב די שטן אז ער שפירט אז דאס איז די שופר גדול, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. זאגט די קוידזשיקלאווער וואס איז פשט אין דעם זוהר הקדוש? נאר די פשט איז, עשיו ווען ער האט געזען אז יצחק האט געגעבן די ברכות, האט עשיו פארשטאנען אז די ברכות וואס יצחק געבט, דאס איז ברכות וואס איז רוחניות, דאס איז נצחיות, דאס איז עולם הבא, דאס איז נישט סתם גשמיות'דיגע עולם הזה'דיגע ברכות. און עשיו האט געוואלט זוכה זיין אויך אין די רוחניות, ער האט געוואלט אויך האבן שייכות מיט עולם הבא, מיט נצחיות. ווען ער האט געזען אז ער האט עס פארלוירן, ער האט באקומען טאקע על חרבך תחיה, ער האט באקומען דעם וועלט, אבער ער האט פארלוירן יענעם וועלט, האט ער שטארק געוויינט מרוב השתוקקות, ער האט געוואלט האבן יענעם וועלט, די טרערן פון עשיו איז נישט געווען סתם ווייל ער האט עס ער איז געווען צעבראכן אז ער האט נישט באקומען מער געלט, די טרערן זענען געווען א א אויסדרוק, א אויסדרוק ווי אזוי ער דרוקט זיך אויס מיט א תשוקה צו רוחניות. זאגט די קוידזשיקלאווער אין ארץ צבי פחד'יגע ווערטער, ווען א מענטש האט א תשוקה צו רוחניות, באקומט ער א שייכות מיט דעם רוחניות, ער ווערט צוגעצויגן צו דעם, און עשיו האט באקומען חלקי הקדושה, ער האט באקומען חלקי הקדושה מיט דעם טרערן זיינע, און צוליב דעם קענען נישט אידן ארויסגיין פון גלות, ווייל זיי ליגן אונטער די שליטה פון עשיו, וואס ער האט באקומען א שליטה אויף אידישע קינדער מיט דעם וואס ער האט זיך משתוקק געווען און קונה געווען אביסל רוחניות. זאגט ער דארטן אז. וואס זאגט די זוהר הקדוש אז מיט שופר גייט מען ארויס פון גלות? די דערהער פון דעם איז אז ווען א איד טוט אים וויי זיין מדריגה וואס ער געפינט זיך, און ער וואלט אזוי שטארק געוואלט זיין א העכערע מדריגה, ער משתוקק, ער לאזט א טרער, און די זעלבע טרער אבער ס'קומט פון א איד, ער איז משתוקק אז ער וויל נישט זיין אין אזא מצב, ער וויל זיין בעסער. ער ווייסט נישט פונקטליך ווי אזוי, ער האט נאכנישט מסדר געווען אינגאנצן, אבער השתוקקות איז דא, ווייטאג אויף זיין מצב איז דא, דעמאלטס איז ער צוריק קונה די חלקי הקדושה וואס ליגט ביי אדום און ביי עשיו, און דאס איז די סיבה פארוואס דאס ברענגט א גאולה, וויבאלד אז מען שלעפט צוריק די פנימיות פון א מענטש, די שופר, די כח פון א שופר איז א כח וואס שלעפט צוריק אלע חלקים וואס זענען נתפזר געווארן, תקע בשופר גדול לחירותנו, מען זאגט פאר די רבונו של עולם, אונז יעדע מאל מען דאווענט שמונה עשרה, די רבונו של עולם דאווענט שמונה עשרה, אונז דאווענען, מען בעט צו מעורר זיין דעם שופר, דער שופר האט א כח מקבץ צו זיין נדחי עמו ישראל, און ווייסן דאך אז דארט אין מרומז נדחי עמו ישראל מיינט נישט נאר מענטשן וואס זענען אין אנדערע פלעצער אין די וועלט, נאר ס'מיינט די חלקי הקדושה פון די מענטשן וואס געפינט זיך ליידער איבעראל, וויבאלד אז ס'טויג נישט זאכן וואס האט נישט געטויגט, די שופר שלעפט עס אויף צוריק, ווי אזוי? מיט דעם וואס דער מענטש טוט אים וויי זיין מצב, ער משתוקק אז ער וויל נישט זיין אזוי, דאס שלעפט א מענטשן אויף ארויף צו די רבונו של עולם. די שם משמואל ברענגט אויף די הגדה ביי די ווערטער פון אביון, אנהייב אין די ואספות ירים אביון להושיבו עם נדיבים, דאס זאגט די שם משמואל פון זיין טאטע די אבני נזר, אז א מענטש וואס האט א כח פון תשוקה צו קדושה, איז אפילו אויב ער וועט זיין אין גיהנום, אבער די כח פון זיין תשוקה צו קדושה וועט אים ארויסשלעפן פון דארטן אזוי ווי א פייל, ער ברענגט א לשון, אזוי ווי א חץ וועט ער פליען, ווייל די תשוקה פון א מענטשן איז די גרעסטע כח וואס איז מושך, ס'איז אזא מין משיכה וואס ס'קומט פון אינעווייניג. די תשוקה פון א מענטשן, דאס איז א תקיעת שופר, פון אינעווייניג שלעפט ער, ער איז משתוקק, ער וויל צוגיין. דעמאלס טרעפט זיך א מענטשן אז ער ווערט אינגאנצן אויסגעלייזט. א מענטש וואס איז, די מציאות פון גלות איז אז א מענטש איז נישט אין די פלאץ ווי ער דארף זיין. דאס איז די טייטש פון די ווארט גלות. ער האט א בית, ער האט א פלאץ און א מצב און א הרגש, דארטן דארף ער זיין. בו אשא קויתיה, א מענטש האט א מקום. אמאל איז דא א מענטש וואס ער איז פארוואלגערט געווארן, ער איז נישט אין די פלאץ וואס ער דארף זיין. נו וויאזוי גייט מען צוריק צו דעם? ווען א מענטש לאזט אפ די אלע התנהגות'ן, ער איז זיך מתבונן, וואס וויל ער? זיין נשמה וויל קדושה, ער משתוקק צו דעם, ער רעדט צו די רבונו של עולם מתוך צעקה, ער שרייט צו די רבונו של עולם איך וויל דיר, דאס איז די פלאץ פון א איד, די מקום ביתו של אדם איז א פלאץ פון משתוקק זיין צו די רבונו של עולם, פון כאיל תגר לאפיקי מים, דארטן געפינט זיך דעם אמת'ן איד, ווען דו פראוועסט עס מיט א תקיעת שופר, ביסטו מעורר גאולה, דאס איז די טייטש אז ווען אידן בלאזן שופר איז דא א עיבוב השטן, אזוי ווי שטייט אין ירושלמי, ווייל ער מיינט אז די גאולה השלימה איז געקומען, נו אוודאי מיינט ער די גאולה השלימה איז געקומען, ס'מיינט דען די חיצוניות'דיגע נאר די קול פונעם שופר? ס'מיינט אז ער שפירט און ער איז מרגיש גאולה, ווען אידישע קינדער זענען צוזאמען און זענען משתוקק אויף קדושה, זיי זענען אין א מצב פון א בית המקדש, זיי זענען אין א מצב וואס זיי זעען די רבונו של עולם און זיי ווילן אים האבן, זיי שרייען, איך וויל, איך וויל אייבערשטער, די שטן שפירט אז די גאולה איז שוין געקומען, און באופן פרטי איז די גאולה געקומען, ווען דער מענטש זאל ממשיך זיין און מתמיד זיין אין דעם מצב, איז ער א אויסגעלייזטער מענטש. ס'איז געווען תלמידי הרש"ש מקובלים וואס נאכן דאווענען שמונה עשרה ביי די פסוקים פון והוא רחום וואס מען זאגט מאנטאג און דאנערשטאג עד מתי וועט זיין תפארתך ביד צר, דארטן דא פסוקים וואס רעדן פון פון גלות, זיי זיי האבן נישט געזאגט די פסוקים, זיי האבן זיך געשפירט אזוי אויסגעלייזט אז עס האט נישט געפאסט צו רעדן פון א מצב פון גלות, פון א מצב פון פון אז מ'איז נדחה, זיי האבן נישט געשפירט נדחה, זיי זענען באמת געווען אויסגעלייזט, זיי זענען געווען אויף אויף א העכערע מצב. יעדער אינדערפרי ביים דאווענען ביי איזהו מקומן זאגט מען דארטן א חטאת, א עולה, א שלמים, א אשם, און דארטן איז דא, אזוי ווי שטייט אין שולחן ערוך, ס'איז דא א תפילה וואס מ'קען זאגן אז הרי זה כאילו, ס'זאל זיין אזוי ווי איך בין מקריב א עולה מיט א אשם. ס'ווענדט זיך ווי דער מענטש איז, אויב א מענטש ווען ער זאגט קרבנות אינדערפרי, ווען ער זאגט תפילות אינדערפרי, ווען ער זאגט א תפילה פון רבי ר' מיילעך, ווען ער איז משתוקק צו קדושה, ווען ער גייט אריין אין אזא מצב וואס ער וויל אייבערשטער אזוי שטארק, קען ער אריינגיין אין בית המקדש, ער קען נגאל ווערן, ער קען זאגן איזהו מקומן און ער קען מקריב זיין עולות, ער קען דעמאלטס מקריב זיין א חטאת. א מענטש וואס איז אבער פארשלאפן, א מענטש וואס איז נישט משתוקק צו קדושה, ער שטייט אינדרויסן, שחוטי חוץ, ער ברענגט מיר דא א חטאת, ווי ביסטו? ביסט אין גלות, מען קען נישט ברענגען חטאת אין גלות. מען האט אויסגעשטעלט א סדר א תפילה אז מען זאגט פאר א מענטשן, אבער דו מוזט נישט זיין אין גלות. זיי זיך מתבונן און משתוקק צו די רבונו של עולם, לאז טרערן אז ס'טוט דיר וויי דיין מצב, גייסטו אריין אין דעם והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, דו גייסט אריין אין ותקעתם בחצוצרות, דו גייסט אריין אין די מצב פון אינעווייניג, דארטן קען מען מקריב זיין קרבנות מיט קטורת, מיט אלע זאכן וואס א איד דארף לעבן אין אזא סארט מצב, דאס איז די שלימות פון די נשמה פון א מענטשן, ווען ער געפינט זיך אין אזא העכערקייט, דער אייבערשטער זאגט פאר א מענטשן, איך וויל זאלסט געדענקען אנהייב יאר, ווי ווייט און ווי נדחה און ווי נתפזר דו ביסט, האב איך אויסגעשטעלט א סדר פון גאולה, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז ס'איז דא א זמן פון א גאולה פאר דעם כלל, און אונז ווארטן אחכה לו בכל יום שיבוא, אבער איך וויל זאלסט וויסן, די ענין פון א גאולה פרטית פאר דעם מענטש איז נישט תלוי אין דעם גאולה כללית, דו קענסט אבער ארויסגיין פון דיין חושך, פון דיין אייגענע גלות קענסטו ארויסגיין, נאר מיט דעם אליינס וואס עס טוט דיר וויי דיין מצב און דו ביסט משתוקק פאר קדושה און דו ביסט זיך מתבונן. דו ווילסט עולה רגל זיין, דו ווילסט טרעפן די רבונו של עולם, יראה יראה, דו ווילסט לעבן אזא סארט לעבן, תיכף ומיד נאך אזעלכע הרגשים, נאך אזעלכע באמת, אזא עזיבת החטא פון וואס קומט פון א העכערקייט, זיי מקריב א קרבן, קום און ברענג א חטאת, ברענג א עולה, נאכדעם וואס דו טוסט דאס קענסטו זאגן רבי ישמעאל אומר. יעצט קענסטו זיך אוועקשטעלן, זינגען צו די רבונו של עולם, הודו לה' קראו בשמו, שירו לו זמרו לו, דו קענסט אריינגיין אין א מצב פון הודאה, מזמור שיר חנוכת הבית, ארוממך השם כי זריתני, דו רעדסט שוין נאכדעם, דו רעדסט שוין הפכת מצרי למחול לי, האסט מיר איבערגעקערט, האסט מיר געהאלפן, האסט מיר ארויסגענומען, די לשונות וואס מען נוצט זענען אזעלכע לשונות ווי מען האלט שוין נאך, מען האלט שוין אין א מצב פון גאולה מזמור לתודה, ער זינגט הריעו להשם כל הארץ, וואס איז די פשט? ווייל ער האט זיך ארויסגענומען, ער מעג זינגען, איינער וואס קומט אריין מיט פארקלעבטע אויגן, ער נעמט, ער גייט, ער האט געסקיפט די גאנצע אנהייב, ער הייבט גלייך אן הודו, וואס דאנקסטו וואס? דו ביסט נאך אלץ אין די מזמור, ס'איז נישט למחול לי, פתחת שקי ותעזרני שמחה, דו ביסט מיט דעם זאק, א מענטש וואס וואס ס'שטימט נישט די ווערטער. א מענטש דארף דארף זוכן, אפשר איז דא א אנדערע סידור, א אנדערע גירסא פאר איינער וואס איז נאך אין דעם אלטן מצב. די סידור האט מען אוועקגעשטעלט אז מען זאל זאגן פון אנהייב, ער זאל קומען אין א מצב פון גאולה, און דעמאלטס קען ער טאקע זאגן, זאל ער טאקע זאגן, אדרבה, ער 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 נעמט זיך ארויס פונעם גלות, ער ער קען זיך הייבן און הייבן העכער און העכער. אין ראש השנה ווען מען דערמאנט פון די מענטשן, וואס הייסט קודשא בריך הוא ומלכותך מלכות כל עולמים, מען דערמאנט א מענטשן אין זכרונות, מען דערמאנט א מענטש די שופרות, איז דא די חלק וואס א מענטש דארף געדענקען דעם כח הגאולה וואס ס'ליגט אין דעם מענטש אינעווייניג, מ'האט דיר געגעבן א שופר אין האנט יעדן טאג, מ'האט דיר געגעבן א כח צו קענען משתוקק זיין אויף קדושה, מ'האט דיר געגעבן א תהילים, מ'האט דיר געגעבן אזעלכע שירות ותשבחות ווי דו קענסט פשוט משתוקק זיין און ס'זאל דיר ווייטאגן דיין ווייטקייט. מ'האט דיר געגעבן א כח צו קענען זיך ארויסשלעפן פון דיין מצב מיט די הרגשים מיט די תשוקה צו קדושה, קענסטו זיך ארויסזען פון גיהנום, מען דארף מען דארף ווארטן ביז דעם גרויסן גיהנום כדי צו קענען נוצן דעם אבני נזר ארויסצופליען, וואס איז שלעכט צו נוצן דעם אבני נזר די היינטיגע גיהנום וואס א מענטש געפינט זיך, דו קענסט פון דארטן אויך ארויספליען מיט א חץ, דו קענסט פון דארטן ארויסגיין. נעם זיך ארויס פון דארטן, ווער האט דיר געבעטן ממשיך זיין און ליגן אין דעם גלות, די שכינה איז אין גלות, נעם אים ארויס. ווען א מענטש גייט ארויס פון גלות, ער טוט נישט נאר א טובה מיט זיך, ישיב לו נאמר כי אם בשב, ער דו נעמסט ארויס די שכינה פון גלות, די שכינה איז די חלק וואס טוט דיר וויי, די שכינה קען נישט קען נישט פארנעמען אזא סארט מצב, ווען א מענטש גייט ארויס, ער שלעפט מיט מיט זיך די אלע ניצוצות, די אלע קדושה, ער ברענגט עס ארויף צו העכערס, און א מענטש טרעפט זיך אז ער איז א נייער מענטש, ער טרעפט זיך אז ער איז ער איז א אויסגעלייזטער מענטש. דער רבונו של עולם האט געוואלט אז א מענטש זאל דורכגיין דעם גאנצן מצב, דעם גאנצן מצב, א מלכיות, א זכרונות, א שופרות, די סוף פון דעם, די פינטל פון דעם זאל זיין אז ער שפירט זיך אינגאנצן אויסגעלייזט, ער טרעפט זיך נאך א שמונה עשרה, נאך א מוסף, אז ער האט שוין נישט קיין פראבלעמען. אין שולחן ערוך שטייט, א מענטש נאכן דאווענען ראש השנה, מען גייט עסן א סעודה, חדות השם אתכם, ער איז פרייליך, ער איז צופרידן, ער איז מורא'דיג, וואס ביסטו אזוי צופרידן, ס'איז נאך אלץ ראש השנה. פשטות אין שולחן ערוך, די פשטות פון דעם איז, א מענטש האט בטחון אז דער רבונו של עולם האט אים זיכער אויסגע'פסק'נט לטובה, בעומק ובפנימיות איז די שמחה פון א מענטשן, וואס הייסט וואס די שמחה? ער פראוועט א סעודה של שלמה, ער פראוועט א סעודה מיט די לוויתן, דער רבונו של עולם האט אים געהאלפן אז ער האט זיך, ער האט געזען די חושך און ער האט געזען וויאזוי ער גייט ארויס פון דעם, דער אייבערשטער האט געהאלטן זיין האנט בשעת די גאנצע דאווענען ראש השנה, אין אנהייב איז געווען שווער, אין אנהייב האט ער זיך דערמאנט פון אלע פראבלעמען, צוביסלעך צוביסלעך, נאך א פסוק, נאך א פירוש המילות, נאך א טייטש, נאך א דערהער, האט ער זיך געטראפן אויף די אנדערע זייט ים, אוודאי זאגט ער שירה, די אידן האבן פון זיך אליינס ברוח הקודש געזאגט שירה, זיי האבן זיך געזען אז די מצרים זענען על שפת הים, דער רבונו של עולם וויל אז א מענטש נאכדעם וואס ער דאווענט זיך אויס צו די רבונו של עולם, זאל ער זען די פראבלעמען מת, ס'איז טויטערהייט על שפת הים און ער איז ארויסגעגאנגען, ער זינגט צו די רבונו של עולם, ער האט אזעלכע שירה ותשבחות, די אייבערשטער איז מדריך א מענטשן, מען קען דאס אלעמאל פראווענען, דאס איז די מהות פון א איד, דאס איז די מהות פון גאולה, אז ס'איז א פנימיות'דיגע זאך. וואס א מענטש קען אחישנה, אחישנה איז די טייטש אז ער קען עס אליינס ברענגען אויב ער ארבעט אויף זיך מיט תשובה, ער ארבעט אויף זיך מיט ביטול צו די רבונו של עולם, ער דערמאנט זיך די אלע ריכטיגע מחשבות און ער פארשטייט ווי ער איז זיך טועה, ער איז זיך טועה אין די מהות פון א איד, אין די מהות פון אמונה אין יעדן זאך, דעמאלטס ווען ער טוט אזוי. ברענגט זיך גאולה פאר זיך, ער ברענגט זיך אחישנה, ער טרעפט זיך אין א אנדערע פלאץ. איינע פון די אופנים וואס אידישע קינדער ברענגען זענען ממשיך גאולה איז מיט די אמונה, מיט די אמונה אז אפילו איך שפיר נאכנישט אזוי, איך פארשטיי אבער אף על פי שיתמהמה, אחכה לו בכל יום שיבוא, מיט דעם אחכה לו ברענגען אונז די גאולה, אפילו ווען א מענטש שפירט נישט די אלע אורות, ער שפירט נישט ממש אזוי, אבער דאך, אידישע קינדער אין גלות אין יעדע מצב, האבן זיי געוואוסט, ס'קען נאך נעמען, קען זיין איך בין אינמיטן, איך ווייס נישט פונקטליך אין וועלכע שלב, דער אייבערשטער ברענגט זיך בהיסח הדעת, ווען דוד בא בהיסח הדעת, דעם אף על פי שיתמהמה האט אונז באגלייט. און ס'דארף באגלייטן אין דעם גאולה פרטית אזוי ווי אין דעם גאולה כללית. אין דעם גאולה פרטית פון די מענטשן נעמט אביסעלע צייט, מ'טאר זיך נישט מייאש זיין, האב איך נאכנישט געטראפן מיין גאולה, איך בין אבער איך בין אבער איך בין אבער מקושר צו גאולה מיט דעם אליינס, מיט דעם אליינס וואס איך בין אחכה לו, מיט דעם אליינס וואס איך בין אני מאמין באמונה שלימה, מיט דעם אליינס בין איך מקושר צו דעם גאולה. זאל די אייבערשטער העלפן מען זאל קענען ריכטיג לערנען, לערנען דעם דאווענען, מען זאל קענען עס ריכטיג אריינלייגן אין די הערצער, מען זאל קענען ווערן א אויסגעלייזטער פון א תפילה פון א ראש השנה, און דאס זאל אוודאי ברענגען אז מען זאל אינגאנצן געהאלפן ווערן מיט א גאולה כללית במהרה בימינו אמן. Like.